Bueno, entonces, hemos dicho que esta cerveza legado de Juste, con una buena persistencia, una buena corona de lo que es la espuma, una espuma densa, cremosa, con un color ambarino, con un buen desprendimiento de carbónico, en la cual, en fase, diríamos, olfativa, en fase olfativa, hemos dicho aromas a cedro, aromas a tostados, pero tostados de las frutas secos, de las avellanas. Ya no son unos tostados que diríamos de torrefacto, no, ya lo vamos a especificar, estamos especificando. Y aquí tenemos lo que son, diríamos, los frutos secos. Vamos a agitarlo un poquito si queréis. Y aparece también otras notas. ¿Qué notas encontráis? Encontramos también lo que es la levadura, encontramos el pan y encontramos lo que es la panadería. En la parte que hemos liberalizado mediante la oxigenación de lo que es la superficie de la cerveza. Y ahora vamos a la fase gustativa, al sabor. Un lúpulo, mucho sabor lúpulo, muy amargo. Pasarlo por la boca, poco a poco. ¿Veis que el principio, cómo es? Dulce. Es dulce, mira, es un poquito más dulce que el anterior, pero no dulce. Es una entrada, digamos, suave, agradable. Es muy ácida, muy ácido no es, pero está balanceada. ¿Por qué? Porque está muy equilibrada. ¿Tiene sabor? Sí, tiene mucho sabor, tiene mucha presencia. El cuerpo está presente. El final, ligeramente amargo, pero no me despunta tanto el lúpulo ni el amargor como el anterior. También encontramos mucha más potencia y encontramos que el retrogusto nos vuelve a aparecer otra vez lo que son los frutos secos, pero todo ello de buena calidad y con persistencia. Tiene una persistencia que nos dura la que es la retorno nasal a lo largo de lo que es el tiempo que la hemos tomado. Pero es típico el retrogusto de la cerveza y no tanto en el vino, a lo mejor. El retrogusto es en todos los productos que tenemos, tanto sea vino, cerveza, whisky, etc. Cuanto más retrogusto tenga, es que se supone que tiene mayor intensidad y mayor complejidad. Qué raro la cerveza, me pregunta la cosa. Es que estamos acostumbrados a una cerveza muy ligera, una cerveza